As de beam wekt. As de wyn gûlt. As de klaai hurd wurdt. Yn it winterskoft. As de klaai hurd wurdt. Yn it winterskoft. As de klaai hurd wurdt. Yn it winterskoft. Yn it winterskoft. As de klaai hurd wurdt. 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 As de beam brekt. As de wyn gûlt. As de beam brekt. As de wyn gûlt. As de klaai hurd wurdt. As de wyn gûlt. As de klaai. Goedenavond. Fijn om u hier te ontmoeten. Op deze winderige avond, op dit tijdstip, op deze brakke grond hier in Kimswert. Februari 1517. Georg van Saxe heeft een rebellenleger ingehuurd. De Zwarte Hoop. De Zwarte Hoop moordt, rooft, verkracht, plundert alles en iedereen wat los en vast zit. De Friezen hebben het zwaar. Het leger van Grutte Pier, de Arumer Swarte Heap, Maakt zich klaar voor de strijd. De strijd voor een vrij Friesland. Als het water tot aan je lippen staat. Als de grond onder je voeten weggeslagen is. Als de leeuw lang genoeg getergd wordt, begint hij van zich af te slaan. Maar wat als uit woede wraak geboren wordt? Grutte Pier wie op it lân, hie syn skeppe yn 'e hân. Doe kwamen der fiif mantsjes oan, dy hat er ûnder hannen naam. Grutte Pier wie op it lân, hie syn skeppe yn 'e hân. Doe kwamen der fiif mantsjes oan, dy hat er ûnder hannen naam. 3 januari 1515, 2 jaar eerder. De kroeg van Kimswert barst zowat uit zijn krappe voegen. Na weer een dag vol gewroet en geploeter hebben de mannen recht op een beetje ontspanning. Een welgevormd boerinnenlijf, een lekkere pittige droge worst en vooral scheepsladingen bier. Pier Gerlofs Donia denkt aan buiten. Aan de eeuwige strijd die boeren en burgers voeren. Niet met elkaar, hè? Maar met hoge heren. Met huurlingen. Met landarbeiders die zich uit domme ellende maar bij een of ander familieleger hebben aangesloten om de zoveelste verdomde vete uit te vechten. In de hoek van de kroeg zit Wijert Jelkema. Hey! Pier zijn neef, ook wel Lietse Wiert genaamd. Zijn sterke verhalen overschaduwen de 13 jaar lange strijd die hij zojuist heeft gevoerd. Maar zijn gebazel kan Pier niks boeien. Die hoort momenteel alleen zijn eigen gedachten. Daarbuiten? Daar loopt nog iemand rond. Is een lange vent. Is niet van hier, hè? Is geen Fries. Is aankomen waaien met zijn moeder toen hij een jaar of 7 was. Heeft een boom gevonden om zijn blaas tegen te legen. Dat is Ties van Olst. Hoi! Oh. Oh. Pier zijn boerenknecht. Zo trouw als een hond. Het is tijd voor nog een rondje. Eén van de mannen trekt aan de scheepsbel boven de bar en geeft een rondje van de zaak. Hier moet ik om en rotterdam. Hier moet ik om. Hey! Hey! Op en op die vlam. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Op de rij. Hey! 1, 2, 3, 4. Denk Messeldij. 1, 2, 3, 4. Pilsjes op de sloepen. 1, 2, 3, 4. Pilsjes op de groepen. Hey! Kees, jongen. Wat, jong? Do hier staat Sjen matten. Annie hier. Die benauwd dat een van ons aan haar vast kapotje bier komen zou. Dat. Annie opent haar bloeske. Ze leidt haar dikke mem zo op een rone van de bar van IJzerslokje. Zet dat koude kletske tussen haar zwitterige blomkool in. Nimt in goeie swolch fan it himelske focht en mei har rjochterhân pakt se ús Thys sa by it achterste toefke fan syn blonde krollen beet en sjocht him dan even djip yn dy donkerblauwe eagen fan him, wylst se mei har yltige linkerhân yn it krús fan Wiebe Hutkel dûkt en har lange lape djip yn 't ear fan Thys begraaft. Wiebe wit net wat him oerkomt en grypt mei syn grouwe klauwen nei syn krús. Mar Annie lit net los. Nee, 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 nee. Dy knypt noch hurder yn it klokkespul fan menear Hutkel. Thys kin foar gjin meter oer dat slikjen yn syn ear en slat by fersin Annie fûl yn 'e side! Fûl yn 'e side. Har barkruk begjint te wankeljen en foardat wa dan ek it troch hat, dindert se mei har folle gewicht tusken har boarsten troch, mei har eagen rjochtstreeks yn 'e skerpe râne fan 'e pot bier. En sa wurdt Annie blyn! No, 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 Wierd. Do kinst it moai fertelle. Mar ik fiel gewoan fan 'e kruk no. Us mem, hè, ús mem, dy is ek wolris hiel djip fan. Dy hat wolris fan 's ochtends bytiid tot, ja, moarns, Kees, tot de oare moarns bytiid opsluten sitten yn it skythúske. Nee, ja, ik ben noch net klear. Want ús mem, hè, ús mem, dy hat dus opslutingsangst. Ja. Nee, ja, ik ben noch net klear. Niet luisteren nou. Want dy sat dus op it skythúske en dy kon der dus echt niet oer. Dus dy, dus toen it in bytsje dunker begûn te wurden. Tsjuster bedoel. Ja, tsjuster begûn te wurden en der allegear bisten om it skythúske begûn te slûpen en yn it skythúske begûn te slûpen. Doe werd ús mem en werd sa bange dat se op it skytdeksel klom. Ik ben noch niet klear. Niet luisteren nou, want waar was ik nou? Ze stond op het skytdeksel, mar ús mem dy tocht dat dat skytdeksel hawwe hâlde soe. Mar ja, toen begon ze een beetje heen en weer te schuiven, want best wel lang en zo, hè. En toen vloog sa ynienen dat skytdeksel omheech en stond ze sa tot de knibbels in de stront. Oh, no begryp ik it, want jim mem, ik sjoch jim mem natuerlik noait fansels. Mar ik rûk jim mem wol. Hey, Godver, dat is ús mem, hè? Dat is ús mem. Justerjûn wie ik noch even by dyn mem en toen tocht ik ek al, wat rûk ik no? Godver, jonge, Kees, dat is ús mem. Dan moet je hier komen, jongen. Dan moet je Godver, Kom dat nou is ús mem, hè? Bakker. Dat is ús mem, Godver. Thys! God. Thys! Hey! Minsken! Freon! Ik ha jim wat te sizzen. Nei 13 jier yn it hierleger by de Lânsfeiten bin ik bliid wer thús te wêzen op it lân fan ús heit en mem. Kees jonge, do bist der in 13 jier ek net kreazer op wurden mei dy snor. Wiebe, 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 Wiebe. Hey, lokwinske mei de útwreiding fan dyn pleats. Wat sille dyn âlden grutsk op dy wêze. Twa piken. En leave Annie, skatteboutsje. Ik bin noch hieltyd net troud, dus wat seist? Moarnier nei de tsjerke, moarnmiddei mar de houliksnacht. En om't it libben my as hierling gjin wynein lein hat, jou ik jim allegear noch in farsk rûntsje fan 'e saak. Hier wat te komen en opverdomme. Ja, op op die bloemen. Pier, Pier, hey. Wat binne we moai fuort no. Ja. Hey, bist der nei yn de bek oan it brieden, of hoe sit dat? Rins is lilk. Ja. As ús Pier in swurd fan wat 2 meter hân hie, hè? Nou dan, hè? Dan soe ús Pier mei dat swurd sa trije Saksers metien al in kopje lytser meitsje. Want ik wit noch wol dat ús Pier in siik hynder achter by Saapke op it hiem sa boppe de holle tillen. Nee. Nee, nee, In nee. siik hynder, ja. Nee, Thys, it jout allegear neat. Do kinst moai fertelle, mar dat lêste liket my earlik sein wol hiel sterk ta. Wat? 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 Wolsto, wolsto beweare dat ús Thys mei syn ferskriklik stjonkende mem. Kees, jonge, nou moatte je echt... Mar wolsto beweare dat hy hjir stiet te ligen? Us Pier, Kees, myn omke is sa goed as bôle. No, ek at ek sjoen wie dat ús Pier, dyn omke, in siik hynder boppe de holle tilt. Of niet? Ja! Do komst hjir wat, nei 13 jier oanwaaien en wat stinks, jong, datst hjir de baas bist? Kees, jongen! No bist met zo'n praat! Klootzak! Ja! Fjochtsje! Ja! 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 Hey. Haat kruipt in de geest als een worm in de grond. Blind, maar oh zo hongerig. Zou hij weten dat hij over 3 jaar tot aan zijn knieën in het bloed zou staan? Dan zou hij zichzelf meteen een zwaard tussen zijn ribben steken. Dan zou hij zichzelf meteen kapot maken. Och, godverdikke wiet. Hè? Jongen, wat is het? Peer, Peer. Wiet, wat? Se binne dea. Hè? Se binne allegear dea. Oh god, jongens. Wat? Wiet. Man, wat is... Oh, dea. Ja, leuk. Dea. Se binne allegear dea, Pier. Leuk, jongens. Nee, jongen. Grapke. Ja. Se gean nei hûs. Hy sat ús derút trape. Do bist bûten. Hé, bist nei ferstân oan it fiskjen. Kom op. Lûk dy angel yn. Wy gean op 'en paad. Ik wol dat kroas fan dy wolris optille. Ik ha Rins ek al in kear jierren mear sjoen. Nou, kom op. Do rottige, rottige kloat. Nee, Nee, Rins. nee, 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 Rins is leuk. Boer. Do dwylsinnige dwaas. Jem! Do, ik gean leaver nei de kroech. Nee, Gerlof. Hoech net mei myn frou te praten, slappeling. Hey, mem is in beetje Pier, hoe faak moat ik it no noch freegje? Kinst ús bytsje jild net fersûpe? De rispinge mislearret. Lân stiet ûnder wetter. Safolste oerstreaming, dy ferrekte Sudersee. En dan dy liening. Dy'tsto sûnder dat ik dat wist ôfsletten hast dêr yn Harns. Pier, de rinte riist de panne út. Bern doare amper it doarp mear yn. Omdat dêr dat hierleger, dy Zwarte Hoop, omspaant en elkenien lestich falt. Jonges, hâld even op. Kinst net hieltyd fuortrinne, jonge. Hâld even op fan sodemietering. Kom op. Wat as hjir op 'e pleats wat bart, hè? Ah, dat falt wel. Jonges, hâld even op. Wijerd Jelkema. Ja. Yn 'e Wâlden. Sûnt wannear bisto werom op 'e klaai? Hey, hey, Rins. Gjin noed. Ik bin der no. Wiert. No komt alles goed. Rins. Oh, Rins. Wat bisto in moaie frou wurden. Wat bisto in moaie frou wurden. Kom hjir en jou my in wieten ien. No, nee, Oh, Wiert, dat, Rins. Wiert, doe dat Oh, rustig. nee, trek je niet. Hey, Wiert, Oh. Hey. Het bloed spreekt, rustig oan. kleine Wiert. Slim, sterk, strategisch, rechtvaardig. En zo vrij als een vogel. Die gast, die smeet op zijn 17e al de strontvork van zijn vader op de Ruuskennen om zich aan te sluiten bij het huurleger bij de rebellen. Hij vecht 13 jaar lang als een bezetene om van de ene op de andere dag te besluiten dat het voor nu genoeg is. Dat hij terug moet keren naar huis. Naar daar waar hij vandaan komt, daar. Waar andere huurlingen onrust beginnen te zaaien. Ik ha de kij molken. Moai. Ik ha se hea jûn. Ja. Ik ha mei Gerlof om aaien west. Ach Pier, kom op. Wêrom siest yn 'e kroech? We soene hup heel wat oars fuort wiest wer. Ja, no ja. Ja. Ast no net witst watst sizze moatst, ast no fêstsitst yn dyn tinzen, ik bin der, hè? Ik bin der altyd. Goeie en yn minne tiden, ik bin der altyd. Ja, no ja, ik bin net in prater. Nee, bist net in prater. Nee. Bist meast as it te hyt ûnder de fuotten wurdt. Ja, eins wol, ja. Ja, eins wol, ja. Ja, nee, mar watsto seist, Ja, nee, dat ja. fyn ik, ja, nee, dat fyn Ja? ik, ja, ja. Ja. Ja, Ja. Doe no Rins. Ik bedoel, do witst toch ek wol dat do en de bern en sa, dat my allegear goud wurdich is? Nee, Pier. Nee! Nee, dat wit ik dus net. Ik wit toch net wat by dy yn dyn kop omspoeket. Soms echt, ja, dan freegje ik my ôf wat dit allegear wurdich is. Ik pak de klean fan de bern, ik gean nei ús heit en mem. Nee. Sikest it hjir mar even út op 'e Nee, pleats. Rins, nee, net waar. Net fuortgean, net, alsjeblieft, net waar. Ik, no, jimme foarmje de teugels fan myn bestean. En do bist myn okkerbyltsje. En sûnder jimme bin ik sa leech as in kastanje. Of in leech bierglês. Molke, molke, molkeglês, molke. Nee, mar sûnder de bern op it hiem en do oan myn side Rins, dan, ja, dan bin ik sa dea as in pier. Net mear fuortrinne as we it oer de sinten ha moatte. Moatst nei my harkje as ik mei dy prate wol. Silst prate, Pier. Prate, sizze watst tinkst, watst fielst. Útlizze wat dy dwers sit. Rins, ik hâld fan dy. Echt, mei hiel myn lange liif hâld ik fan dy. Wolst tsjin Wiert sizze dat hy wat foarsichtiger wêze moat? Kâld 5 minuten hjir op it hiem, ik sit ûnder de blauwe plakken. No, dat mienst net. No, hjir, hjirre. Ah, leave, wat in Hjirre. grauwen hier. No, dat is nou... Dat Hjir, hjir, hjir. Alle ma... No, wacht mar even. Nee, dat kin se net. Ja, wacht Ja, mar. kom, Ik sil kom, kom, wel kom, even, kom, kom, Pier, Pier, Pier. Wiert! Wiert! Pier. Wat? Hjir komme! Klear! Hjir komme! Lit Wat mar! dan? Ja, blauwe plakken. Blauwe plakken? Ja, blauwe plakken. Wa? Ja, Rins! Rins! Ja, jonge, sa grut as Grins. Sa grut as Grins? Sa grut as Grins. Oh nee! Ja. Ik sjoch it. No, silst der oan dwaan? Sa grut as Grins, ja. Ferskriklik. Ik sil dat ding wol even wiet meitsje. No, Pietsje dat hoecht Fliebe. no, nee, no, nee. Ja! Wiert! Pier! Jonge! Wiert! Nee, Wiert! Tichter oan, hè? Pier! Wanneer raast iemand over de rand van het ravijn? Wanneer verlaat u huis en haard? Als de huurlingen zich opdringen aan uw grietenij? Of als ze zich opdringen aan uw dorp? Of als ze zich opdringen aan uw vrouw of aan uw kind? Ieder heeft zijn eigen breekpunt. Ieder heeft zijn eigen manier van gek worden. Het laatste duwtje is voor niemand gelijk. Peer! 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 Dat verrekte hierleger! De zwarte hoop! Zou die eer maar oude Jurjen aan een peel riegen, Pier? Een stekpeel stekt zelf als zijn poepen uit zijn keel. Jurjen wil geen belasting betalen. Hij skeert zijn nocht van de kadonder. En nou is het de. Sis wat. Het leger van Georg van Saxen is onderwijs. Wat mawe. Ze zoeken iedereen die weigert belasting te betalen. Ze zoeken jou, Pier. Ze ziek je dij. Sis wat. Zo wat! Du bist er net bang voor die verrekte hierlingen. Hierlingen. Op het hier met Zwarte Geert. De bern. Pier. De bern. Pier, ze haar us hoen al deerskopt. Die arme bijken, de hassen als ze nu smarre klodden jit bij Shem op het paard. De zwarte hoop. Onderweg naar de buren. Jouw buren. Bloeddorstig. Met fakkels. Wrange woede woedt in elke stap dichter naar de onschuld en de angst. Je moet wat doen, Pier. Je moet wat doen. Du bist grutte Pier. Als ze hier komen op het land van uw heid en mem, dan zetten ze voet op eigen graf. Hij weet niet wat hij moet doen. Do kerst net voortrinnen, Pier. Steenbluwen en vjochtje. Doch het net, wees verstandig. We moeten skoelien. Skoelien in het kerken, daar ben we veilig. In het kerk. Vlechtje. Vlechtje naar de andere kant. Der! Drie hierlingen! Joste! Ze lezen Bob op Tineke. Stroepen het vel van de banken, Pier! Pier, do wat. Ze stekken het huis van Voikje in de fik. Sis wat. Sis wat stinkst. Ik kan je helpen. Wees verstandig. Do wat. Do wat. Ik kan je redden. We moeten skoelien. Ik ben hier. Ze stekken het jonkje van Voikje in de fik. Fjouwer deed, Nine Grepp onder het bloed, jonken het hiene van Jan. Wat mawe? Vlechtje, Pier! Vlechtje! Ze stekken er gewoon in de fikken. Zo zien hier dan, het baant als een fakkel. Een fakkel! Oeral vuur! Jouw wraakzucht is mijn brandstof. Slag je zijn broeken op, wiel zij zelfs in de jerfsluit van zijn mem. Jouw brandstof is mijn zuurstof. In Trien, al die dingen. Vlechtje of jochtje, wat mawe? Hier bloeien of naar de orenkant? Hier bloeien of naar de orenkant? Al die dingen. Al die deerden! Hier, als to, hier! Hier, als to, hier, sa steenbloest, sa! Sa, Hier, hier, steenbloest! Met de hand in de boezem! Boer, man, hier. Dan is hier asfalt. Dan is hier een zee van bloed. Us bloed. Ja, goed. Us bloed. Goed, goed, Nou, goed. zes goed. praten. Ik zal praten. Praten, zes. Ja, ik zal praten. Zes Op wat dit, op deze klaar. Deze, Zes maar de... Do, zist. Zes maar aan harten dat ik, dat ik Rutte Pier ben. En dat ik kleer ben met al die, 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 die hierlegers hier. En kleer ben met die moordpartijen. Kleer ben met belasting betalen. Zo. Zo is dat met zijn haren. Die, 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 die zwarte hoop. Die skietzekken. Haha. Zeg maar dat ik niet het te bieren ha. Als bloed, zwit en drin. Zeg dat met zijn haren. Dit is mijn loon. Dat is mijn zeediek. En ik ging geen kant op. Het lijkt heel even. Alsof alles om ons heen een paar tellen lang zijn adem inhoudt. Je kijkt om je heen. De zoveelste invasie van huurlingen en rebellen. Dit is geen veilige haven, niet hier en niet daar. Jouw machteloze handen ballen zich tot verwoestende vuisten. Je lichaam gespannen, het is genoeg. Gedachten weken los. Je lippen beginnen te trillen. Woorden komen naar buiten. Jij bent niet te stoppen. Niet te stoppen, niet! Die. Kroon die hakse hout, alle vijf die, die, die rotzakken die hier. Kroon die. Oh God. Oh God, dat hier net wild. Ik ben een duivel. Een beest. Maar ik bin toch allinne mar wreed om goed te dwaan? De laatste droge aarde die jij over de dode lichamen schept, vormt een wolk van stof die aan het natte bloed op jouw vingers blijft plakken. Je steekt je schep naast de graven in de grond en op dat moment trekt een wolk aan de maan voorbij, die alles roetdonker maakt. Elk leven is goud waard, toch? Dat van jezelf, van je dierbaren, van je vijand, van wie dan ook. Rins! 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 Uh, sjocht de wierheid der, der, der oars út as je troch de eagen fan in oar sjen kinne? Fan in oar? Ja, troch de eagen fan in oar. Sjocht de wierheid der dan oars út? Ik ken dy net werom, Pier. Bisten fiele it oankommen, Rins. Bisten? Ja. Bisten fiele wat? Ik ha de bern op bêd op it hiem moat. Rins, ik ha sa'n. Spyt? Sis it. Sis watst tinkst, sis watst fielst. Sis it. Nee, net fuortrinne no! Spyt wêrfan? Fan alles. Monniken en priesters willen ons al eeuwenlang in duivels en demonen doen geloven, maar ik geloof dat de mens zelf de grootste demon is. Peer! Peer! Strontende knikkert! Fierderop yn it doarp, allegear leven. En neffens my stean der huzen yn 'e brân, Pier. Pier, derút no, we moatte derhinne. Lûk wat mear klean oan en nim wapens mei. Ja. Pier, wat hast tsjin Rinkje sein? Niks, dy, dy leit te sliepen. Pier! Ja. Pier, Godver! De Swarte Hoop, se binne yn it doarp. Pier, wat moat we? Vuur. Ik bin bang, jonge. Pier, ik bin sa bang. We, we, Rook. Maar, maar we moatte dêrhinne, want ik, ik seach ien by de tsjerke omswalken en Pieter is dea. Pier, hast Die tsjin is Rinkje sein? opbaarnd. Pier, hast tsjin Rinkje sein dat se de doar achter dy tichtspikere moat? Ja, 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 fansels ha ik dat sein. En eh, dat se achter yn de kelder sitten gean moat mei beide bern. En eh, de doar allinne mar iepen dwaan mei foar dy of foar my. Dat ha ik sein, dat ha ik sein, ja, dat ha ik sein, dat ha ik sein. Dat ha ik Ingewanden, chaos. Pier, hâld op, hâld op. Sjoch my oan, sjoch my oan, Pier. Ja. It hert slacht my wol twa kear sa hurd yn de kiel. As der brân is yn Kimswert en der wurdt plondere, rôve, moarde, dan moatsto de kop derby hâlde. Brûk dyn krêft, dêr binne se. Je komt op de kop ferkeard, Pier, fielst. Honden blaffen. Mensen lopen verdwaasd Hey, rond. liet ús memke wurde! Bloed. Dat smoarge bloed! Ingewanden. Mem! Terwijl jij met Pier! Wiert naar Kimswert Mem! rent om die smerige Mem! Saksers een kopje kleiner te maken. Ja. Rins veilig in een hoek van de boerderij schuilt. Ja. Krijgt de zwarte hoop bevel en ramt de deur van Donia State in met een stormram. Nee. Een dikke man met een bijl ontfermt zich over de kleine Wobbelke en de kleine Gerlof. En drie anderen beginnen op jouw nee, vrouw op nee, Rins die in te zitten hakken. achter in de kelder. Maar Rins vecht als een bezetene en buiten Ja, loopt Rins nog is een iemand rond. leeuwinne. Met Dat een is de fakkel! koninginne. Dat is de prins naar de hemel rikt. De, de, prins lop op Milaan. Het, het, het paniek, zeefde chaos, zoesje geschreeuw, van de de wind. kraken van dun ijs. Ja, De teugels van je bestaan. ja. Pier! De oanfal, Kimswert! It wie in oanlieding! Pier! Dyn pleats! De flammen slaan de meters hege bûten ús dak út. It fjoer springt de oeren net wer ús, Pier! De lucht trekt dicht, de wind hent, haalt aan en het begint te hozen. Stjalprooi valt del op uw zwitterige hoed. Een dikke chaos, een grote modderbende. Ik leer die alle kanten op. Je rent, maar je kunt niet harder. Ik ben te laat. Wel wist. Ik ben hier vorig maar te laat. Zo bist Ik te draap laat. het hier op, maar de fladdoren is zien drapen. Rins! Rins! Gerlof! Bobbelke! Kom maar! Het is hier! Het is oer! Rins! Rins! Gerlof! Bobbelke! Pippi! Oh nee. Oh jonge, oh Gerlof. Oh jonge. Oh Gerlof. Bobbelke. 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 Oh Bobbelke. Bobbelke. Oh, heit is hjir. Heit, it is allegear oer. It is allegear oer. It is hielendal goed. Hé, Bobbelke, hoe is it, hè? Hé. Heit. Ja. Wêr is Gerlof? Dy gemiene grouman holde yn 'e toffelstik. It is, it is, it is hielendal oer no. Alles is foarby. Heit is hjir, omke Wiet is der ek. Bobbelke, Bobbelke, wêr is mem? Dy wie mear fan dy gemiene mannen, heit. Ik wie net krekt te folle, se hawwe mem nei bûten sleept. Wiet! Wiet! Bring har nei ús mem ta! It is no echt dat ik dy hjir achter. Bring har nei ús mem ta! Wat, wat dochst ast, ast thús komst en frou en bern der net mear binne? Twa lichems, read fan bloed, dea. Ergens. Prins. Prins. Oh, se har ferkrêfte. Want de mins is in bist. Se ha dielen fan har moaie gesicht ôfsnien. Se ha har triennen sjoen, har lêste azem field. Jippie! Prins. Pier. Ik ferlies myn frou. It komt goed, jonge. En myn soan. It komt goed. Myn pleats baarnt nei de grûn ta ôf. Ik bin alles kwyt. Alles kwyt. Fanôf dizze dei sille de boeren fan Arum en Kimswert de hannen út de bûsen helje om te fjochtsjen foar in frij Frysk lân. Op dizze dei, hjirre op dizze klaai, wurdt it leger fan Grutte Pier berne, de Arumer Swarte Heap. Op dizze dei, 29 jannewaris 1515, lit ik de teugels los! Ik heb jou genoeg geobserveerd, getergd en geduwd. Jij wilt wraak. Jij wilt vergelding. Jij wilt je vrouw, je kind en jezelf terug. En ik heb jou hier op deze klei. Als een mug zoem ik rond jouw kop vol knarsende gedachten. Je beknelde kop. Je gekwelde ziel in een bankschroef strakker en strakker. Onder druk, onderdrukt. Ik lik. Ik lik jouw goddelijke zweet. En ik proef zoute angst, bittere pijn. Jij bent op drift, op lege zee, zonder golven, zonder wind. Jij drijft door de duistere nacht, tot waar ik jou hebben wil. Tot waanzin, als stuurman van de dood. Op ramkoers, op koers. Fjocht kom op! Troch de drek krûpe seeën! Drek frette! Doe dan! Doe dan! Fjochtsje jimme! Kom op! Pier. Fjochtsje! Pier. Pier. Ik wit net oft dit wol sa'n goed idee is. Se geane oer grinzen as man. Se binne te dryst. Kin de mins dat djip yn sliep is wekker wurde fan 'e stilte, Wierd? Hè? Wat wolst sizze, Pier? En moai hast it oer my, se binne te dryst! Gadverdarre, ik wol der niks mear fan hearre. Wy gean de striid oan! Pier, sy wurde in stik martelark, sy wurde dyn folgelingen. Do hoechst mar dit te dwaan en se blaze harren sels op en nimmen alles en elkenien mei. Machtich, machtich! Ik ha heard dat Carolien fan Gelre, de hartogin fan Gelderlân, ús Fryslân frijmeitsje wol en dêrom yn Fryslân is. Ik ha Thys op har ôfstjoerd om har hjirhinne te heljen. Ik wol mei har prate. Hjir, nei Kimswert? Ja, ik wol har brûke, har mannen, har jild, har macht, Pier, har wat hat se wapens. hjir te sykjen? It bêste wapen tsjin in fijân is in oare fijân, Wierd. Ik sis dy jonges, sy kin ús ek brûke. Brûke? Ja, sy hat mannen noadich, wy ek! Se wol Fryslân frijmeitsje, hin Wierd. Frijmeitsje! Frijmeitsje? Ja! Do litst dysels toch net yn my sa wol winne? Ik ha heard dat se elkenien brûkt foar de eigen misje. Dat wiif is in wolvinne, Pier. In wolvinne? Ja, in wolvinne. Doe maar man! Pier, sa'n ding moatst stevich yn de stringen hâlde. Dat is in wolvinne dy't ik oan de ketting ha. Hjirre, ik sei se kom mar sjen! Der is se al! Mannen oerein! Oerein! Hjirre, dêr stean, hjirre! Rjochtop! Ja, sterker útsjen, kom mar. Ja. Goed zo, moai. No, sis noch ien yn de bek spuie of hoe sit dat? Ik spuug niemand in zijn bek, kleine. Kleine? Kleine? Woest soms in wan op 'e billen ha? Hey, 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 kalm aan, Hey, hey, hey! Kleine. Frou van Gelre, wat bringt jo hjirre? Ik heb over u gehoord, Pier Gerlofs Donia. Ik hou u al een tijdje in de gaten. U valt op langer en meer dan u zelf denkt. En het spijt me wat u en velen van u is overkomen. Dat is een ramp. Maar ongeluk maakt de mens. En ik vind het dan ook fijn om u hier te ontmoeten. Op deze winderige avond, op dit tijdstip, op deze brakke grond, hier in Kimswert. Ja, is hiel bysûnder, hè? Ja. Ja. Uw Friezen zijn mij zeer dierbaar. En ik wil u graag een voorstel doen om u tegemoet te komen. En waarom? Waarom? Ja. Waarom? Genoeg is genoeg, toch? Duizenden mensen in deze regio zijn het spuugzat, toch? Ja. Onderweg naar hier, zoveel chaos en ellende. Ja, zeker. Het is genoeg ellende hier op je Friesland. Zo is eigenlijk het mooiste landje op aarde. Nou, moat jo ris goed harkje, mevrouw. Ik fertrou jo foar gjin sint. Hoesa kinne jo ús helpe? Jongeman. Als ik hier moet gaan beschrijven wat ik onderweg allemaal heb gezien en gehoord, dan zou ik hier bij zonsopgang nog staan raaskallen. Of niet, Grutte Pier? Het is gewoonweg een invasie. Nim my, pak myn leien en bestjoer my. Wreekje dyn lilkens op my. Bestjoer my as dyn bist. De grenzen moeten dicht. En de landsheer die daarvoor verantwoordelijk is, die moet weg. Ja, ja, just ja, de grinzen, dy moatte ticht, ja. Ik wil van Friesland weer een vrij land maken. Een land zonder Saksen, Ja. zonder Bourgondiërs, Ja. zonder Hollanders. Maar Juist. een land voor en met Friezen. Ja. Een vrij Fries land. Uw belang is mijn missie, uw verlangen is mijn doel. Ja. Ja, ik ben kwaad. Ik ben ook ontzettend kwaad. Ja, myn mem ek. Onschuldige slachtoffers. Boeren, vrouwen, kinderen. En ik vraag mij af, hoeveel gesprekken moeten er nog plaatsvinden? Hoeveel aanslagen moeten er nog gepleegd worden? Hoeveel onschuldige doden moeten er nog vallen voordat eindelijk eens een keer iemand iets gaat doen? Ja. U bent er stil van. Maar u bent sterk. En u bent harder getroffen dan ik had gedacht. Maar, Grutte Pier, u bent een leider. En mijn vraag aan u is, wat heeft u nodig in uw strijd om vrij te zijn? Oh. Dan moet ik even babbelen. Ties. Ties, daar moet ik nog even vreten. 400 man. 400 man? 400 man, 200 katsbogers, 250 klotendoken, 50 Frieske hinders, skippen, skipkes, een hele hoop liedjes graag, genoeg eten en ja, oh, één lang zwet. Prima. Ik zal ervoor zorgen dat uw wens zo spoedig mogelijk gerealiseerd wordt. Ik ben uw vriend. Beschouw dit als een vriendendienst. U bent welkom in mijn kampement. Pier Donia, ik ben u dankbaar. U bent een held. Hoi. 400 man! Pier, jongen! Hey! Godver! Oh! Hey, wie- 400 man! 400 man, jongen! Een hele hoop! Nee, hinders! Katspaal, gekloot en ook een hele ribbel rotzooi krijgen. Goh, goh! Zo machtig, jongen! Keer zo weer! Oh! No! Pier! Ze had gewoon de kick met die. Wie het God, Dat is een stik Barters Ze hebben Friesland vrijmeidje hier. Vrijmeidje! Zij is degene die mij dichter bij een vrij Friesland brengen kan. En zij is degene die mij dichter bij de moeder van mijn vrouw en mijn band brengen kan. Want ik maak dat weten, jongen. Ik maak dat weten waar ik mij zit. Kloeren om mijn vrouw zit. Ik maak dat weten. Ik maak dat Het weten. komt er net op hier. Oh. Het binnen de Saxers uit Frentje. Het binnen de Hollanders van de orenkant. Het binnen de hogere heren en piers uit Zuiden. Het binnen de meunsters die nog één keer zijn binnen binnen. Het maakt het geen reet uit. Het maakt het volle reet uit viert. Ik maak het weten. Ik maak het weten wat mij zit. Klauwen om mijn... Oh, Van Gelre, wacht even. Ik wil nog even wat vragen. Weet... Oh. Oh. Ophouden! Ophouden! Je moet ophouden! Kun je nou uit mijn kop waaien, alle keren? Je moet uit mijn kop waaien! Er kruipt een worm in jouw geest als in een appel die langzaam aan het rotten is. Oh God, dat in de dier, dit is er op de dier, Jestem. Jouw ziel zuigt zich langzaam vol met zwarte klei. Schaduw van zwart slijk. Ja. Weten wie jouw vrouw vermoord heeft is één ding. Maar weten wat je ermee gaat doen is een tweede. Ja, ja ik, ik, eh, ik weet eins hielendal eh, niks meer. Ja, ja, je moat út myn kop wei gean, dat wit ik. Hey, Rins! Hoi! Rins? Nee! Nee! Rins! Mei wie it? Nee! Gadverdamme! Jij bent toch een leider? Ja? En een leider gaat over lijken, of niet? Ja! Jij bent toch vrijheer van Hindeloopen? Ja, vrijheer van Hielpen. Van Sloten? Graaf van Sleat. Hertog van Sneek? Hartog van Snits. Koning van Friesland? Koning van Friesland. Kruis van de Hollanders? Kruis van de Hollanders. Schrik van de Zuiderzee? Schrik van de Zuiderzee. Stuur maar van de Deeën. Ik ben Grutte Pier. Wiert. Ja, Hier komen. baas? Hier komen. Ik, eh, ik wil naar die van Gelre ta. Dat meisje is een bloedzoeger. Ik kan me niet schelen. Ik wil mijn wapens aan, mijn man, We mijn vinden geld. meer man als om een paard gaan. Nee, dat, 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 dat wordt het niet te lang. Pier, do snijst die zelfs in de vingers. Vingers? Vingers? Do Wiert. Do moatst mei dyn vingers fan myn frou ôfbliuwe. Rins? Ja. Bist dyn ferstân kwytrekke, jonge? Dyn frou is dea. Tochtsto dat ik dy net sjoen hie? Niis krekt. Hjir, op it hiem, dêr. Dêr wie it. Wat dwaarste. Stean bliuwe! Stean bliuwe! Wiert. Mei myn frou. Mei Rins, do bist myn famylje. Hoe kinst dat? Pier, Pier, hey, God, Pier, kalm, jongen, kalm. Pier, kalm, jongen, kalm. Hey. Do hiest hjir noait komme moatten, do. Pier. Is der no noch bêst? En is der no noch libben? Pier, jongen, toch? Dyn skuld! Hey, hey. Do hiest hjir net komme moatten. No, hjir is it no noch bêst. Hjir is it no noch bêst. Do hiest hjir net komme moatten. Dyn, dyn skuld! Lit mar. Ik, Giet it? Ja. Dus, do woest nei dy fan Gelre. Ja. Do woest om wapens. Ja. Dan gean we om wapens. Ja. Wie is jongen, maar sjen! Machtich! Wie is jongen, maar sjen, jongen! Machtich! Djip read! Woe! Pier! Dus, dit is jouw, eh, kampement. Dêr binne syn man, syn skippen, syn swurd. Mensen, het wordt tijd dat wij met elkaar het verval gaan stoppen. Dat we de neergang gaan keren, dat wij ons weer als vrije burgers in een vrij en beschaafd land kunnen bewegen. Wij geven ons nooit gewonnen. Wij zijn een volk van helden en van zwoegers. Wij zijn een volk van harde werkers. En wij zijn gewend om met elkaar de schouders eronder te zetten. Ja, en voort met die Georg van Sachsen. Zo. Wat ik voor ogen heb, is een vrij bewind voeren zonder geweld en zonder intimidatie. En die Georg van Sachsen die wil ons land alleen maar verder kapot maken en dat gaan wij niet toestaan. Hij wil nog Hogere belastingen invoeren. En die waanzin, die flauwekul, die moet stoppen. Ja. Dit zwaard is een symbool. Met dit zwaard zult u verder strijden, Pier Gerlofs Donia. Zoon van Vokel Sibrands Bonga en Gerlof Piers Donia. Vader van Wobbelke en Wijlen Gerlof. Man van Wijlen Rinsiers. Met dit zwaard zult u lijven doorklieven. En vele mannen van het leven beroven. Maar, Grutte Pier, nu voor een groter doel. Dit zwaard is uw gids naar een betere wereld, naar een vrije wereld. Bij deze beëdig ik u als kapitein van de Zuiderzee. Uw schepen liggen klaar, mijn mannen zullen u graag brengen. Hey, joh. Bieren moeten komen en je opverdomme. Fjouwe pelskes op een rij als klimmen op die vlammen. En je opverdomme. Bier, Fjouwe eh, pilsjes op een rij, bier. klim ik op die vlammen. Bier, eh, waar best? Bier. Ja. Pier. Ik eh moet die hem wat zien laten. Pier. Het is, eh, het is nou ik zo. Wat ik eigenlijk zeggen boer. Dus eh, nou, eh, ja, eh, Pier. Luister heel goed. Ik ga naar Jurk. Ja. En eh, nou ja, Bijkje had hij dan van mij naait, zeg maar. Leef, hè, van Bijkje. Dat is ik zo'n skat. Dus. Nou vraag ik me jou. Wat vies ervan? Pier. Waar ben je nou nou? Waarom zei je nou niet? Oh, ik begreep het al. Nu zit je in de piepzak. Het is ik zo slim wat er al hier bad is met die band en met die players en Annie. met die vrouw. Kappen. Wat de- Annie, wat hou op. dan? Eh, P- Pier, Pier. Hé, jong, Pier. Hé, eh, eh, wat was, eh, hoe is het maar in Zwet? Vertel, vertel eens wat over. Hij is al, eh, hij is al een broekenkind in Zwet. Eh, Hij is wel broekenkind. Hij is wel even mooi onder de gong geweest. Mijn zwaard! Ja, ja. Het is een uh, prachtzwut. Ja, dat zie ik ook wel. Het is een orgelhammer. Oh, Blinkend stiel. oh, super, Kipjes, joh. hè? Een hele hoop. En volle beter manoeuvreren dan al die grutte kring van de vijanden. Ja. En nu is mis je, hè? Georg van Saxen uit Friesland wijs koppen. Ja. Ja! Gerjochtigheid. Geen ellende meer op het land, dat willen we. Ja, juist. Eerst van het land nou, en daarna hè, gaan we het wetteren. Ja! Met de lietse skipjes intrieven alle vijandige kring. En dan kniep ik ze alle keer de stro uit het De straat dicht! Hak ze de kop erop. De kop erop! Spieker je ze vast om bakboord. En dan steek ik het schip in de fik om stuurboord. Ja! Vrij ons vijanden. Want het geen Friesen binnen, ben duvels. Duvels! Geen pannenzel. Een vrije brood, zonder duvels. Ja! Wie ze vast om het zeil, hijs het zeil omheeg. En liet ze daar drie dagen in de baan de zinnen hingen. Om de zee makken, harren de Ja! Wie ze vast om een lang stuk touw. Kiel hel je ze onder het schip erop. Krekt ze lang, ont het vuil, harn van de bonken oas. Hoi. Hoi, Rins. Hoi. Master Sjen. Wat daar kriegen. Die is mooi, hè? Rins. Ik wil je wat vertellen. Ik doe het, Rins. Ik wreek je niet. Ik doch it. Bist moai, moaie blauwe lippen. Hé, Gerlof! Gerlof! Ah, jonge! Hoi! Hoi! Dat ik dy lang net sjoen, jong. Oh God, ik ha dy mist. Oh, Bobbeke, Bobbeke, wacht even. Nee, heit rint mei dy mei nei skoalle, want it is al sa tsjuster. Hé? Oh, en dan gean ik even by tsjerke oan, hè, foar in, om, om in kearske oan te stekken. Foar, foar mem. En foar, en foar Gerlof. Ja, no. Ja. Oh, Rins. Hey, Rins. No komst dadelijk thús, hè? Ja, no. Pier. Moai. Oant dalik. Hey, Pier. Pier. Ja. Giet it? Ja. Wy binne hjir, wat, wat dochst? Ja. Wat dochst, jonge? Hey. Wêr, uh, wêr, wêr binne myn skippen? Wêr binne myn skippen? Dy komme wol. Nee, myn, myn skippen dy soene ik. Wêr binne myn skippen? Dy komme wol, Pier. Myn skippen! Dy. Uh... Pier. Pier. Do bist siik. Dit wurdt ús dea. En is net ús dea, dan wol de dea fan oar. Nee, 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 ik, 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 ik bin net siik. Nee, jonge, dêr, dêr oan de oare kant, dêr sit de fijân. Ik, ik, ik bin toch seker net siik, wol? Ik sil dy in byld jaan fan wat der aanst bart, dêr op 'e Sudersee en oan de oare kant. Do stiest op foardek mei de kop yn 'e wyn. In ûnskuldich keapfardijskip, loch en swier fart rêstich yn ús eachweid. We komme rap tichterby. Do draaist dy om, do knikst. We moatte ús klearmeitsje. Dyn mannen raze har de long út liif wylst it skip fan dy saneamde fijân interje. Gjin inkele opfarrende wurdt sparre. Unskuldige man, Pier. Keapfarders, dekknechten, matroazen, de kaptein. Do litst de deaden oan board komme. Se lizze stiif neist elkoar op it achterdek, de planken glysterich fan it lykfocht, de stank is ûndraachlik. Do stekst al dy lichems yn 'e fik. De swartbleakere bonken smytsto oerboard en de djip tsjustere Sudersee ferswolget de lêste resten fan dizze mannen nei in ûneinige, ûnberikbere djipte. Dat is wat der barre sil, Pier. Do bist it paad bjuster. Wy fjochtsje wiet. En wy fjochtsje foar in frij Frysk lân. En sy bin op ús lân út, ús wurk. Se ferkrêftsje ús froulju en fermoardzje ús bern. Moatte wy dat allegear mar tastean seker? Nee! Nee! Se sille boetsje foar dy ferskriklike. Pier, dy, dy fan Gelre, dy Carolien, sy hat dy yn har tange. En dy skippen, dy komme net. Do bist in stik woartersark. Do fermoardest wa't ek mar op dyn paad komt. Nimmen kin dy mear oan. Maar ik bin hjir, Pier. Hjir, oan dyn side. Mar do, do bist ergens oars. Sjochsto dit swurd? Dit swurd, dat is in, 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 in symboal. In, in gidsfossyl dat troch de tiid reizgje sil. Nei, nei bettere tiden en nei, nei, nei oare plakken. Dat swurd, jonge, dat, dat, dat is mar in wapen. Mar it symboal. Ah, jonge, dat wurdt hieltyd grutter en better en sterker en machtiger. Machtiger? Ja. Machtiger? Ja. Sy hat dy yn har macht. En do hast eachlappen op. Pier, ik ha wat rûnfrege. Dy fan Gelre, sy is hieltyd wer ree om de fijân fan har tsjinstanner in hantsje te helpen. Giet oer liken. En der is gjin better wapen tsjin in fijân as in oare fijân. Dat wie yn dyn eigen wurden. God, myn skip. Pier skip. Wat? Mar sjen, jonge, skip. God, wie is, jonge? Skip. God, jonge, skip. Skippen! Oh, allemachtig! Oh, Skip! Wat in hoop! Pier, skippen! Hey! Hey! Se docht wat se seit. Se hie gelyk. Pier hie gelyk. Pier! De wind voert jou mee naar een leegte die jouw lust om wraak te nemen verruimt. Oneindig ver, niet te stoppen. Jouw leger, de arme Zwarte Heap, telt nu 600 doldwaze en strijdlustige Friezen. Pier Donia als held. Je hebt de weg naar Leeuwarden voor mij vrijgemaakt van vijanden, zodat ik over een vrij Friesland kan regeren. Het wordt tijd dat jij ver weg, Zuiderzee. 15, 16. Je beheert nu mijn vloot. 30 schepen bemand door 3000 soldaten. Je bent mijn wapen, je bent almachtig. Piet! Man! Soldaten! Ja! Oantrede! Ja! Interje! No! Oh, heel! 15, 17. Je gaat naar Medemblik. Man, begin in Medemblik! Nee. Waar je nemen! Je bent een blind paard. Je vermoordt alles en iedereen wat voor je voeten komt. Slachtoffers! Je moordt de complete stad uit. Onschuldige slachtoffers. Onschuldige slachtoffers Het besteden! wordt tijd dat jij ver weg, Zuiderzee, 1518, hinderlopen, hielpen. Ik denk na over de vredesovereenkomst en ik laat jou 4 lange maanden wachten waarin jij niks mag doen. En daarna... Ik ben dien beest. Ik ben dien grutte pier. Nee. Jo bist mijn beest. Au, als ik die rieden. Hé? Als ik die rieden. Als een beest. Ah, ah. Hier. Sis het. Sis het. En die lippen wordt sparen. Boeter. Breien. En griene cheese. Wat dat niet sissen kan, is geen oprechte Fries. Sis het. Sis het. Eén dode is een tragedie. Een miljoen slecht statistiek. Sis het. Sis het. Moeder Bree en griene cheese, waar dat net sissen kan, is geen oprechte Fries. Ah. Straks stuur ik je naar Emmen en ik en daar laat ik je in de val lopen. Rint! Hey Rint! Ik doe het, Rint! Ik breek je niet! Ik doe het! Ha! De verraad is een hel! Ik doe het, Rint! Ik breek je niet! Wanneer raast iemand over in jouw hoofd knapt iets. Je brein vult zich met een vloeistof die langzaam alles wegteert. Gif. Wraak. Een nog grotere vijand dan jij ooit voor ogen had. Loert door jouw ogen. En dood. Vaders. Oh God. Pakes. Broertjes. Oh God, nee jongens. Moeders. Oh, jongens. zusters. Baby's. Alles en iedereen verzuipt in jouw zeeën van bloed. Rieke, jongen. Je buigt je hoofd voorover en dompelt je rechterwijsvinger in de plassen bloed die om de dode lichamen heen liggen. Met mijn rjochterwiisvinger gean ik hiel stadich om myn linker ûnderearm en dan sjoch ik in bloedread krús ferskinen. En op dat momint fiel ik de iiskâlde flymskerpe klauwen fan in demoan oer myn rêchbonke krassen. Oh. Oh, jonges. Oh. Oh, altyd. Wat se. Jonge, as it. Uh, as it kâld hast, dan. Uh, dan fielst de kjeld net mear, hè? Dat is uh, krekt as mei de, de dauwe dy't moarns oer it lân leit. En, uh, oh God, jonges. Oh, ik kin al dy deaden net mear sjen. Oh, ik kin al dat bloed net mear sjen. Oh, ik kin net mear. Ik kin net mear. Ik kin myn skonken net mear fiele. Oh, de klaai ûnder myn neils net mear ferneare. Ik kin it sâlte wetter net mear priuwe. Ik kin net mear. Pier, wat dochst? Oh, ik wol dat de beam brekt. Pier, wat dochst? Ik wol dat de wyn gûlt. Jou ús in befel! Oh, it libben is oer. Pier, jou ús in befel! Oh, ik bin dea. Oh, ik kin net mear. Oh. Nee! It libben is oer, jonges. Pier! It libben is dien. Ik bin hjir. Hjir op dizze klaai. Wat wy dien ha, Pier, wat wy dogge is foar in grutter doel. En no wolst ophâlde? Nei safolle jierren? Dat is alles foar neat, Pier. Alles foar neat! Wie it? Wat? Wat? Mei dat swurd! Dat symboal! Oh, ik kin net mear Wierd. Oh, ik bin op. Oh, ik bin dien. De beam brekt. De wyn gûlt. Oh, ik kin net mear. Oh. Oh. Opstean! Oerein! No! Pier! Pier! Pier, doch no! Doch no! Doch no! Doch no! Pier! Oerein! Dyn man. Wachtsjen op in befel. En se sille it krije. Se sille it krije. Al is it net fan dy, dan wol fan my. Al is dat it lêste wat ik doch. Ut namme fan dy, út namme fan dyn frou, fan dyn bern, fan al dy deaden. Al dy sinleaze deaden! Ik sil fjochtsje, Pier. Fjochtsje. Oant ik der dea by delfal. Oant ik der dea by delfal. Wanneer raast iemand over de rand van het ravijn? Ieder heeft zijn eigen breekpunt.